Bonsoir à tous et bienvenue dans le monde de Rêvo. L'histoire que je vais te raconter ce soir s'intitule « Elio, le petit lapin blanc et les traces de lumière ». J'espère que tu es bien installé car c'est parti. Dans une grande forêt endormie sous la neige, vivait Elio, un petit lapin blanc aux yeux curieux. Chaque hiver, il creusait son terrier sous les racines d'un vieux sapin et attendait le retour du printemps. Mais cette année, quelque chose était différent. La neige était tombée en silence pendant la nuit. Le matin venu, tout était blanc, immobile, figé. Elio sortit le museau de son terrier, humant l'air glacé. C'est alors qu'il les vit, des traces dans la neige. Mais pas des traces ordinaires. Elles brillaient. Comme si quelqu'un les avait dessinées avec de la lumière. Intrigué, Elio s'en approcha. Les empreintes formaient une ligne fine qui serpentait entre les arbres. Il n'avait jamais rien vu de pareil. Sans hésiter, il décida de les suivre. Les traces l'entraînèrent loin dans la forêt, entre les troncs givrés, sous les branches lourdes de neige. Partout, le silence était profond, comme si la forêt retenait son souffle. Seuls les pas légers d'Elio faisaient crisser la neige. Par moments, les traces disparaissaient sous une racine ou derrière un rocher. Mais à chaque fois, elles réapparaissaient, un peu plus loin, comme si elles l'attendaient. Plus il s'enfonçait dans la forêt, plus la lumière des empreintes semblait vibrer. Elle brillait d'une lueur douce, ni froide ni chaude, mais pleine de mystère. Au bout d'un long moment, Elio arriva dans une clairière qu'il ne connaissait pas. Au centre, il y avait une pierre plate, couverte de givre. Autour, les arbres semblaient former un cercle protecteur. Les traces s'arrêtaient là. Sur la pierre reposait une toute petite étoile, fatiguée, à peine brillante. Elle tremblait légèrement, comme si elle avait froid. Elio s'approcha doucement. Il comprit que l'étoile était tombée du ciel et qu'elle ne savait pas comment y retourner. Elle avait laissé ses traces de lumière dans la neige, espérant que quelqu'un viendrait. Le petit lapin sentit une chaleur douce dans son cœur. Il n'avait jamais aidé une étoile. Mais il savait que la magie avait besoin de douceur, pas de force. Alors il s'assit près d'elle, et tendit ses longues oreilles vers le ciel. Il écouta le vent, le silence, les branches. Puis, il se leva, ramassa de la mousse, la disposa autour de l'étoile pour la protéger. Il frotta ses pattes dans la neige pour réchauffer la pierre. Il resta là, toute la nuit. Quand l'aube pointa, le ciel changea de couleur. Une douce lueur descendit des nuages. Une brise chaude passa dans la clairière. Alors, l'étoile se redressa. Elle brillait un peu plus. Puis encore un peu. Jusqu'à devenir presque aussi vive qu'avant. Lentement, elle s'éleva, tournoya une fois autour de Elio, comme un remerciement silencieux, puis monta, jusqu'à retrouver sa place dans le ciel. Elio resta un moment à la regarder scintiller au loin. Il n'avait pas prononcé un mot. Mais cette nuit-là, il avait offert ce qu'il avait de plus précieux, son temps, sa présence et sa chaleur. Depuis ce jour, chaque hiver, quand il voit une lueur glisser entre les arbres, Elio sourit. Car il sait que parfois, la magie ne cherche pas des héros. Elle cherche des cœurs attentifs. Et voilà, c'est comme ça que se termine cette histoire. Je t'invite à t'abonner et activer la petite cloche pour ne louper aucune de mes histoires. À très bientôt.